sueño, acabas de hacerlo. ¿Qué? Si ya sabes, es eso. ¿En serio? ¿No te das cuenta? No, ¿Cómo es que no te das cuenta? no lo sé. ¿No te das cuenta de que lo haces muchas veces al día y que antes no lo hacías? No creo que resuelle, no. Pero si lo haces, acabo de decírtelo. ¿Y te molesta? No, no me molesta. Tal vez es un poco irritante que no reconozcas que lo haces ¿Te bien. parezco irritante? No, no es lo que dije. Bueno, así te ves conmigo. Es como me veo. En serio. Esta noche, ahora. No. Yo apenas te noté esta noche. Sí, a eso me refiero. Porque estuve celebrando a mi país y a nuestro pueblo. Mi atención siempre debe estar en ti. ¿Por qué te reunirás con Marcos? Tal vez no lo haga. Contéstame. ¿Por qué te reunirás con Marcos? Porque es libre de hacer negocios y sus negocios tienen consecuencias para mi No, país. este hombre no nos causa consecuencias ninguna. Bueno, solo es un encuentro. ¿En serio? ¿Y para qué? Asuntos, algunas cosas. China. Tal vez puede ser. Es una opción. Ah, Un tratado de libre comercio con la nación más grande y que se opone a nuestros enemigos. ¿Eso es un crimen? lo construyes tan alto como quieras, pero lo construyes de nuestra tierra. Oh, qué dulce. Tu mami lo cantaba en los campos de remolacha. No me digas. Mírame. Es nuestro sueño. Tu sueño. Tu sueño, no el mío. No tengo sueños. Ay, ¿eso es impactante? Santo Dios, ya tienes que madrugar. Tal vez sí sueño en ocasiones, pero no los recuerdo. Yo sí. Sí, claro. Los sueños provienen de la mente de un niño. ¿Qué? No eres demasiado brillante, ¿o sí? Disculpa. Pobre bebé. Tu padre siempre supo que eras débil. Pobre bebé. Le robas dinero al pueblo pobre, lo escondes y haces una de tu alma. Apuesto a que sueñas que conmigo. Seguro que sí. Sueñas que te Pero yo no sueño conmigo. Creí que eras divertido. Antes eras divertido. Ahora eres aburrido.